chiamerei un altro perché lui è fissato che c'ha la miss, la miss qua, la miss là, ma non le miss, la miss. E abbiamo qui Gigi Attrice, questa è una miss, vedi? Amire Rose. E allora che fai? Miss mia cara miss. Miss mi ha dato una volata a me. E vai, maestro. Va bene. Tornai per casa a Messina, proveniva da Canicattino. Prese posto sulla Vittorina che partiva di Veneto per lì. A noi sguardo ben chiaro e palese e non risponde né no né sì. Allora io con mio nome in inglese, sottovoce le dissi così. Miss, mia cara miss, un po' al mese, niente per te. Miss, la dolce miss, scava fossa che muore per te. Perdonami, che canto di quell'aria che sei tu. Il cantico dei cantici e il blu dipinto di blu. Miss, mia cara miss, faccia scommessa che mi sposa a te. Miss, la dolce miss, ti voglio bis e tu di chi. La baciamo, baciò, ci baciamo, stette stette abbracciati così, che allora tre quattro filammo, ad un tratto sono mezzo dì. Ora mi scrive una lettera al mese e mi dice, mio caro Mimì, io rispondo che non l'inglese, ma però non riesco a capire. Miss, mia cara miss, non può all'estia, per te. Miss, la nostra miss, scava la fossa che muore per te. Perdonami se canto di quell'aria che sei tu, il cantico dei cantici nel blu dipinto di blu. Miss, mia cara miss, faccia scommessa che mi sposa a te. Miss, dolce miss, voglio il bis e tu lo sai di che. Vabbè, io mi colgo l'occasione per fare gli auguri a tutti gli Antoni del mondo, gli Agni e l'Antonella e... Bravo! Poi volevo... Ecco qua, sì, sì, state sempre sì. Prova, prova, sì. Ecco qua. Prova, sì. Adesso un, sotto un, un tappeto, va? Un po' di musichetta che voglio declamare questo pezzo che a me piace tanto. Prova, sì, prova. E allora, stasera c'è una persona che io ho avuto il piacere che sta in sala e si chiama la signora Lucia Di Lauro e questo pezzo glielo dedico a lei e a sua figlia e a tutta Napoli e a Anima e tutto quanto. Vai! E grazie a Ciro Giorgio, grazie a Napoli che ci ha dato questa opportunità di fare questo e grazie al pubblico che è venuto a massa, di questo pubblico che è assai. Grazie. Ammazza papà! Più dolce, più dolce, tutto chiaro. Tempo, tempo che passa, film che poi poi vicino a me. Perché? Perché da c'è una cosa, che non devo fermare e non me ne manca un rizzo e non se ne manca perché non ti fermo. Perché te la coscienza sport, poi ti scappa, se no ti fermassi. Perché dove passa tu fai soltanto danni e guai. E fammi sentire che risparmio, o cielo, o mare sti montagni, e poi tutto il resto è una ruina. Sì, è una ruina, mo ci fravocata, campagna che ne pensa tutto verde. E chi l'albero che risolve la formusa che stai qua vicino. Guarda pure, chi l'ha ucciso? Tu l'hai ucciso perché eri vecchio, perché eri vecchio assai, perché i vecchi hanno morito. Perché i vecchi la combiniamo in casa sicura quando viene giugno, luglio, agosto, perché ce ne mai in vacanza, a Pusilla, a Sorrento, a Marigliano. E dimmi una cosa, quando ci facciamo i vecchi lui, bravo, c'ha ragione, sempre si ci arrivava. E beh, visto che non può formare un attimo, dopo un attimo vado tutto il contrario di questo bambino, tutto il contrario, quando dire che io non l'anno è più bello, prende piccinino, frate e sorella. Sì, è perché noi sulla loro siamo frate e sorella, quando stiamo nella stessa casa. Ah no, ognuno pensa i fatti suoi. Ti ricordi la scuola, ho girato di due giardini, mia quasi mamma mia, prima amore, eh? E solo torni e mi rincontrare, perché tu quando più cammini più fai danno a gente tutto il mondo. Sì, più fai danno, ci levi forza, ci leva, ci leva gioventù e infine ci E che putimmo fa? Niente, niente. 'O tiempo passa, 'o tiempo passa indifferente e forte, verenno 'a vita e semmenanno 'a morte. Grazie signori, lo spettacolo si chiude con il sorriso. Volevo raccontarvi che io stamattina sono stato al cimitero Ah, a trovare ah, ai miei cari. perché Oh, si fa. sentiamo, l'hai fatto E sono personale. mentre dopo aver fatto il mio giro, come faccio sempre, stavo uscendo, mi fa un amico, mi chiama, dice, attrice, attrice, che c'è? Senti, ti devo dire una cosa. E si parla piano perché è un luogo santo. Senti, mi è successo questo, prego, dimmi. Niente, avevo una... scava a mia mamma, ma non trase. E beh, e niente, siccome è sto posto, a scava questo. Chi cazzo fa? Io non è che faccio questo. No, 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 non è per lavoro. Mi sta a fare la cortesia. Io non, mi sta a stare 500 euro. Oh, perché guarda, io ti posso pure stare questi 500 euro da te, però sa, se ti presti 500 euro a te, scava la mamma di te non a me. Ma appena sciugazzata stava là, e poi la sta fatta fuori. Grazie. Poi signori, perché? Perché? Perché quando, infatti l'uomo donna, non per essere che non sono per niente razzista, figurate, perché quando passa la sposa, sta passando la sposa. O sposo non passa mai, passa un, possa passare un carro funebre, sta passando un morto, e si chiama il film. Cioè l'uomo non potrebbe vivere mai morto. Cioè, poi va a fare, tra uomo e donna, moglie, marito, compagno, va a dice, siete, che vuoi mangiare? Dice, guarda, io volessi che, no, a me non piace, che modo vado a fare? Cioè, poi vai a fare spese, cioè, guarda, rendono un carrello zeppo, la donna, no? Lui, tu vai per pigliare tre metallo nero, con sconto pure, che non era si toglie, quindi la taglia delle terze vede qualche bomba e ti sissa. Io un applauso alle donne perché in giro ci sta troppo, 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 troppo. In giro ci sta una voglianza d'amore, non di soldi. Pure stanno a primavera, e da sola il cuore, la smania fa lavoro, non vuoi che c'è per quando vedi una figliola, ma lo sai che il lavoro, non tempo niente, non c'è un carne. Carme, carme, tu sola non mi basta, che c'è il cuore, carme, carme, e non che buona passa, ma contenta tutte e tre, carme, carme, e non faccio apposta, e ti pensa a te, carme, carme, io vengo a cavallo, non so Era ognuno con te, sti benissimo, questa spaziale, fai arrabbiare, sai perché? Perché tu non so poco, che la donna non montagna, dovete fare una avanza, la vittoria fuori. Carme, carme, tu solo non mi basta, ma c'è un cavallo lì. Carme, carme, io sono che buona basta, ma contenta tutte e tre. Carme, carme, che non lo faccio apposta, tu questa la sapere. Carme, carme, io tengo la capa tosta, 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 come qui. Io tengo la capa tosta, tosta, tosta. La capa tosta. Ah! Oh, grazie. Con te. Grazie, grazie. Allora. Gigi Attrice, Gigi Attrice, è un attore comico brillante e ha lavorato in film Non lo so. come La banda di San Gennaro, Certamente, Troppo Napoletano, Sì. ha partecipato al Festival del Sud, Sì. a Piedigrottissima e tante altre manifestazioni. Volevo dire una cosa, da novembre in poi lo spettacolo nuovo che si chiama Balbetto ma non mi dimetto, faccio la parte di un sindaco agli arresti domiciliari, diciamo è attuale, va. È strano, è un Signori, io però dovrei scendere se dice questa folla se si sposta. Signori, Posso uscire? fate spazio Non posso scendere. all'amico attrice, Gigi Attrice. Grazie.